prière pour tous. 1. Ma fille va prier. Vois, la nuit est venue. Une planète d'or là-bas perce la nuit. La brune des coteaux fait trembler le contour. À peine un charlatan glisse dans l'ombre. Écoute, tout rentre et se repose. Et l'arbre de la route secoue au vent du soir la poussière du jour. Le crépuscule, ouvrant la nuit qui les recèle, fait jaillir chaque étoile en ardente étincelle. L'Occident amincit sa frange de carmin. La nuit de l'eau dans l'ombre argente la surface. Sillon, sentier, buisson, tout se mêle et s'efface. Le passant inquiet doute de son chemin. Le jour est pour le mal, la fatigue et la haine. Prions, voici la nuit grave et sereine. Le vieux pâtre, le vent aux brèches de la tour, les étangs, les troupeaux avec leurs voix cassées, tout souffre et tout se plaint. La nature lassée a besoin de sommeil, de prière et d'amour. C'est l'heure où les enfants parlent avec les anges, tandis que nous courons à nos plaisirs étranges. Tous les petits enfants, les yeux levés au ciel, mains jointes et pieds nus, à genoux sur la pierre, disant la même heure une même prière, demandent pour nous grâce au Père universel. Et puis ils dormiront. Alors, épars dans l'ombre, les rêves d'or et saints tumultueux, sans nombre, qui naît au dernier bruit du jour à son déclin, voyant de loin leur souffle et leurs boucles vermeilles, comme volent aux fleurs de joyeuses abeilles, viendront s'abattre en foule à leur rideau de lin. Ô sommeil du berceau, prière de l'enfance, voix qui toujours caresse et qui jamais n'offense, douce religion qui s'égaye et qui rit, prélude du concert de la nuit solennelle, ainsi que l'oiseau met sa tête sous son aile, l'enfant dans la prière endort son jeune esprit. La prière pour tous. 2. Ma fille va prier. D'abord, surtout, pour celle qui berça tant de nuit ta couche qui chancelle. Pour celle qui te prit jeune âme dans le ciel et qui te mit au monde, et depuis, tendre mère, faisant pour toi 2 parts dans cette vie amère, toujours a bu l'absinthe et t'a laissé le miel. Puis, ensuite pour moi, j'en ai plus besoin qu'elle. Elle est, ainsi que toi, bonne, simple et fidèle. Elle a le cœur limpide et le front satisfait. Beaucoup ont sa pitié, nul ne lui fait envie. Sage et douce, elle prend patiemment la vie. Elle souffre le mal sans savoir qui le fait. Tout en cueillant des fleurs, jamais sa main novice n'a touché seulement l'écorce du vice. Nul piège ne l'attire à son riant tableau. Elle est pleine d'oubli pour les choses passées. Elle ne connaît pas les mauvaises pensées qui passent dans l'esprit comme une ombre sur l'eau. Elle ignore, à jamais ignore-les comme elle. C'est la misère du monde où notre âme se mêle. Faux plaisir, vanité, remords, soucis rongeurs, passion sur le cœur flottant comme une écume. Intimes souvenirs de honte et d'amertume qui font monter au front de subites rougeurs. Moi, je sais mieux la vie,
Et je pourrais te dire, quand tu seras plus grande, qu'il faudra t'instruire, que pour suivre l'empire, la fortune et l'art, c'est folie et néant, que l'urne aléatoire nous jette bien souvent la honte pour la gloire, et que l'on perd son âme à ce jeu de hasard. L'âme en vivant s'altère, et quoique en toute chose la fin soit transparente et laisse voir la cause, on vieillit sous le vice et l'erreur abattue. À force de marcher, l'homme erre, l'esprit doute, tous laissent quelque chose de buisson de la route. Les troupeaux leur toison et l'homme sa vertu. Va donc prier pour moi, dis pour toute prière, Seigneur, Seigneur mon Dieu, vous êtes notre Père. Grâce, vous êtes bon, grâce, vous êtes grand. Laisse aller ta parole où ton âme l'envoie. Ne t'inquiète pas, toute chose a sa voie. Ne t'inquiète pas du chemin qu'elle prend. Il n'est rien ici-bas qui ne trouve sa pente. Le fleuve jusqu'aux mers dans les plaines serpentes. L'abeille, c'est la fleur qui recèle le miel. Tout elle vers son but incessamment retombe. L'aigle vole au soleil, le vautour à la tombe, l'hirondelle au printemps et la prière au ciel. Lorsque pour moi, vers Dieu, ta voix s'est envolée, je suis comme l'esclave, assis dans la vallée, qui dépose sa charge aux bornes du chemin. Je me sens plus léger, car ce fardeau de peine, de fautes et d'erreurs, quand j'y m'y sens, je traîne, ta prière en chantant l'emporte dans sa main. Va prier pour ton Père, afin que je sois digne de voir passer en rêve un ange au vol de cygnes, pour que mon âme brûle avec les encensoirs, efface mes péchés sous ton souffle candide, afin que mon cœur soit innocent et splendide, comme un pavé d'autel qu'on lave tous les soirs. La prière pour tous. 3. Prie encore pour tous ceux qui passent sur cette terre des vivants, pour ceux dont les sentiers s'effacent à tous les flots, à tous les vents, pour l'insensé qui met sa joie dans l'éclat d'un manteau de soie, dans la vitesse d'un cheval, pour quiconque souffre et travaille, qu'il s'en revienne ou qu'il s'en aille, qu'il fasse le bien ou le mal. Pour celui que le plaisir souille, d'embrassement jusqu'au matin, qui prend l'heure où l'on s'agenouille pour sa danse et pour son festin, qui fait hurler l'orgie infâme au même instant du soir où l'âme répète son hymne assidu, et, quand la prière est éteinte, poursuit, comme s'il avait crainte que Dieu ne l'ait pas entendu. Enfant, pour les vierges voilées, pour le prisonnier dans sa tour, pour les femmes échevelées qui vendent le doux nom d'amour, pour l'esprit qui rêve et médite, pour l'impie à la voix maudite qui blasphème la sainte loi. Car la prière est infinie, car tu crois pour celui qui nie, car l'enfance tient-le de foi. Prie aussi pour ceux que recouvre la pierre du tombeau dormant, noir précipice qui s'entr'ouvre sous notre foule à tout moment. Toutes ces âmes en disgrâce ont besoin qu'on les débarrasse de la vieille rouille du corps. Souffre-t-elle moins pour se taire? Enfant, regardons sous la terre, il faut avoir pitié des morts.
La prière pour tous. 4. À genoux, à genoux, à genoux sur la terre, où ton père a son père, où ta mère a sa mère, où tout ce qui vécut dort d'un sommeil profond. Abîme où la poussière est mêlée aux poussières, où, sous son père encore, on retrouve des pères, comme l'onde sous l'onde dans une mer sans fond. Enfant, quand tu t'endors, tu ris, les seins des songes tourbillonnent joyeux dans l'ombre où tu te plonges, s'effarouche à ton souffle et puis revient encore. Et tu ouvres enfin tes yeux divins que j'aime, en même temps que l'aube, œil céleste elle-même, entr'ouvre à l'horizon sa paupière aux cils d'or. Mais eux, si tu savais de quel sommeil ils dorment, leurs lits sont froids et lourds, à leurs os qu'ils déforment. Les anges autour d'eux ne chantent pas en chœur. De tout ce qu'ils ont fait, leurs rêves les accablent. Pas d'eau pour leur nuit, leur remords implacable se fait vert du sépulcre et leur ronge le cœur. Tu peux avec un mot, tu peux d'une parole, faire que le remords prenne une aile et s'envole, qu'une douce chaleur réjouisse les os, qu'un rayon touche encore leurs paupières ravies, et qu'il leur vienne un bruit de lumière et de vie, quelque chose des vents, des forêts et des eaux. Oh, dis-moi quand tu vas, jeune et déjà pensive, errer au bord d'un flot qui se plaint sur sa rive, sous les arbres dont l'ombre emplit l'âme d'effroi, parfois, dans les soupirs de l'onde et de la brise, n'entends-tu pas de souffle et de voix qui te disent, enfant, quand vous prierez, prierez-vous pas pour moi? C'est la plainte des morts, les morts pour qui l'on prie, ont sur leur lit de terre une herbe plus fleurie. Nul démon ne leur jette un sourire moqueur. Ceux qu'on oublie, hélas, leur nuit est froide et sombre. Toujours quelque arbre affreux qui les tient sous son ombre, leur plonge sans pitié des racines au cœur. Prie afin que le père et l'oncle et les aïeuls, qui ne demandent plus que nos prières seules, tressaillent dans leur tombe en s'entendant nommer. Sache que sur la terre on se souvient encore, et, comme le sillon qui sent la fleur éclore, sentent dans leur œil vide une larme germer. La prière pour tous. 5. Ce n'est pas à moi, ma colombe, de prier pour tous les mortels, pour les vivants dont la foi tombe, pour tous ceux qu'enferme la tombe, cette racine des autels. Ce n'est pas moi, dont l'âme est vaine, pleine d'erreurs et vide de foi, qui prierait pour la race humaine, puisque ma voix suffit à peine, Seigneur, à vous prier pour moi. Non, si pour la terre méchante quelqu'un peut prier aujourd'hui, c'est toi dont la parole chante, c'est toi, ta prière innocente, enfant, peut se charger d'autrui. Ah, demande à ce Père Auguste qui sourit à ton oraison, pourquoi l'arbre étouffe l'arbuste, et qui fait du juste à l'injuste, chanceler l'humaine raison. Demande-lui si la sagesse n'appartient qu'à l'éternité. Pourquoi son souffle nous abaisse? Pourquoi dans la tombe sans cesse il effeuille l'humanité? Pour ceux que les vices consument, les enfants veillent au saint lieu. Ce sont des fleurs qui le parfument. Ce sont des encensoirs qui fument. Ce sont des voix qui vont à Dieu. Laissons faire ces voix sublimes. Laissons les enfants à genoux, pécheurs,
Nous avons tous nos crimes, nous penchons tous sur les abîmes. L'enfance doit prier pour tous. La prière pour tous. 6. Comme une aumône, enfant, donne donc ta prière à ton père, à ta mère, au père de ton père. Donne aux riches à qui Dieu refuse le bonheur. Donne aux pauvres, à la veuve, au crime, au vice immonde. Fais en priant le tour des misères du monde. Donne à tous, donne aux morts, enfin donne au Seigneur. Quoi, murmure ta voix qui veut parler, n'ose. Au Seigneur, au Très-Haut, manque-t-il quelque chose? Il est le Saint des Saints, il est le Roi des Rois. Il se fait des soleils un cortège suprême. Il fait baisser la voile à l'océan lui-même. Il est seul, il est tout, à jamais, à la fois. Enfant, quand tout le jour vous avez en famille, tes deux frères et toi, jouez sous la charmille. Le soir vous êtes las, vos membres sont pliés. Il vous faut un lait pur et quelques noix frugales. Et, baisant tour à tour vos têtes inégales, votre mère à genoux lave vos faibles pieds. Eh bien, il est quelqu'un dans ce monde où nous sommes, qui tout le jour aussi marche parmi les hommes, servant et consolant à toute heure, en tout lieu. Un bon pasteur qui suit sa brebis égarée, un pèlerin qui va de contrée en contrée. Ce passant, ce pasteur, ce pèlerin, c'est Dieu. Le soir, il est bien las. Il faut, pour qu'il sourie, une âme qui le serve, un enfant qui le prie, un peu d'amour. Ô toi qui ne sais pas tromper, porte-lui ton cœur plein d'innocence et d'extase, tremblante et l'œil baissé comme un précieux vase dont on craint de laisser une goutte échapper. Porte-lui ta prière, et quand, à quelques flammes, qui d'une chaleur douce emplira ta jeune âme, tu verras qu'il est proche, alors, ô mon bonheur, ô mon enfant, sans craindre affront ni raillerie, verse, comme autrefois Marthe, sœur de Marie, verse tout ton parfum sur les pieds du Seigneur. La prière pour tous. 7. Ô mire, ô synam, nard cher aux époux, baume et terre, dictame, de l'eau de la flamme, parfums les plus doux. Près que l'on arrose, vapeur de l'autel, lèvres de la rose où l'abeille pose sa bouche de miel. Jasmin, asphodèle, encensoir flottant, branche verte et frêle, où fait l'hirondelle son nid au printemps. Lys que fait éclore le frais arrosoir, ambre que Dieu dort, souffle de l'aurore, haleine du soir, parfum de la sève dans les bois mouvants, odeur de la grève qui la nuit s'élève sur l'aile des vents. Fleur dans la chapelle se fait un trésor, flamme solennelle, fumée éternelle des 7 lampes d'or. Tigre qu'a brisé le tranchant du fer et en embrasé
esprit des rosées qui flottait dans l'air. Fête réjouie, dansant et de bruit, senteur inouïe, fleurs épanouies, au souffle des nuits. Odeur immortelle que les ariels, archanges fidèles, prennent sur leur aile en venant du ciel. Ô couche première du premier époux de la terre entière, des champs de lumière, parfums les plus doux. Dans l'auguste sphère, parfum, qu'êtes-vous, près de la prière qui, dans la poussière, s'épanche à genoux. Près du cri d'une âme qui fond en sanglots, implore et réclame, et s'exhale en flamme, mais se verse à flot. Près de l'humble offrande d'un enfant de lin, dont l'extase est grande et qui recommande son père orphelin. Bouche qui soupire, mais sans murmurer, ineffable lyre, voix qui fait sourire et qui fait pleurer. La prière pour tous. 8. Quand il prie, un ange est debout auprès d'elle, caressant ses cheveux des plumes de son aile, essuyant d'un baiser son œil de pleurs ternis, venu pour l'écouter sans que l'enfant l'appelle, esprit qui tient le livre où l'innocente épelle, et qui pour remonter attend qu'elle ait fini. Son beau front incliné semble un vase qu'il penche pour recevoir les flots de ce cœur qui s'épanche. Il prend tout, pleure d'amour et soupire de douleur. Sans changer de nature, il s'emplit de cette âme, comme le pur cristal que notre soif réclame, s'emplit d'eau jusqu'au bord sans changer de couleur. Ah, c'est pour le Seigneur sans doute qu'il recueille ses larmes goutte à goutte et se lisse feuille à feuille. Et puis il reviendra se ranger au Saint-Lieu, tenant près ses soupirs, ses parfums, cette haleine, pour étancher le soir, comme une coupe pleine, ce grand besoin d'amour, la seule soif de Dieu. Entrant dans ce concert qui d'en bas le salue, la voix par Dieu lui-même entre tout élu, c'est la tienne, ô ma fille, elle a tant de douceur. Sur des ailes de flamme, elle monte si pure, elle expire si bien en amoureux murmure que les vierges du ciel disent « c'est une sœur ». La prière pour tous. 9. Oh, bien loin de la voie où marche le pécheur, chemin où Dieu t'envoie. Enfant, garde ta joie. Lise, garde ta blancheur. Sois humble, que t'importe le riche et le puissant. Un souffle les emporte. La force la plus forte, c'est un cœur innocent. Bien souvent Dieu repousse du pied les hautes tours, mais dans le nid de mousse où chante une voix douce, il regarde toujours. Reste à la solitude, reste à la pauvreté, vis sans inquiétude et ne te fais étude que de l'éternité. Et il est loin de nos villes, loin de nos douleurs, des lacs purs et tranquilles, et dans toutes les îles sont des bouquets de fleurs. Flot d'azur où l'on aime à laver ce remords,
d'un charme si suprême que l'incrédule même s'agenouille à leur bord. L'ombre qui les inonde calme et nous rend meilleurs, leur paix si profonde que jamais à leur onde on a mêlé de pleurs. Et le jour que leur plaine reflète éblouissant trouve l'eau si sereine qu'il y hasarde à peine un nuage en passant. C'est là que rien n'altère. Entre des monts géants, tu les mets sur la terre, loin du souffle adultère des sombres océans. Pour que nul vent aride, nul flot mêlé de fiel n'empoisonne et n'aride ces gouttes d'eau limpide où se mire le ciel. Ô ma fille, âme heureuse, au lac de pureté, dans la vallée ombreuse, reste où ton Dieu te creuse un lit plus abrité. Là que le ciel parfume, le monde est une mer, son souffle est plein de brume, un peu de son écume rendrait ton flot amer. La prière pour tous. 10. Et toi, céleste ami qui garde son enfance, qui le jour et la nuit lui fait une défense de tes ailes d'azur, invisible trépied où s'allume sa flamme, esprit de sa prière, ange de sa jeune âme, signe de ce lac pur. Dieu te l'a confié et je te la confie. Soutiens, relève, exhorte, inspire et fortifie sa frêle humanité. Qu'elle garde à jamais, réjouie et souffrante, cet œil plein de rayons, cette âme transparente, cette sérénité, qui fait que tout le jour, et sans qu'elle te voie, écartant de son cœur faux désirs, fausses joies, mensonges et passions, prosternant ses pieds ta couronne immortelle, comme elle devant Dieu, tu te tiens devant elle en adoration.